Kacang kapri caratan diwang, kacang kapri caratan. Om Swastiastu. Basa basita punika ring sajeroning kabudayan krama Baline wantah mabuat pisan. Punika mawinan sang sane waged ring sajeroning mabebasan utawi basa basita polih raris genah sane kasinggihang pisan olih krama Bali druene. Napi mawinan kadi asapunika? Duaning ring sajeroning bebaosan punika, ring sajeroning basa basita punika satmaka dasar kabudayan krama druene ring Bali. Boya wantah ring sajeroning basa basita sane kawedar ring sajeroning pakraman kewanten. Napi mawinan basa basita punika satmaka dasar kabudayane? Duaning kabudayan krama Baline punika wantah prasida raris kawikanin madasar antuk yan rerehang ring sajeroning daging-daging kasusastran. Menawi wenten punika kasusastran-kasusastran punika janten masurat antuk aksara taler medianyane punika wantah basa basita. Wenten minakadi klasifikasi-klasifikasi utawi pah-pahan sajeroning kasusastran punika, mawit saking kakawin, kidung, geguritan, tutur, satua, sesana, kalpasastra, nitisastra, palakerta, wariga, usada, miwah sane tiosan punika wantah patut telebang pisan puniki olih para krama Baline anggen dasar kabudayan, anggen dasar kauripan, nelebang sadaging sane patut kamargiang sesana ring jagate, mangda prasida landuh sukerta jagate. Mangda prasida raris polih daging kasuksman sarwi tuture punika, dasare wantah madasar antuk basa basita. Punika mawinan basa basita punika mabuat pisan ring sajeroning kabudayan drue ring Bali. Yen rerehang raris ring perspektif silih sinunggil kasusastran, inggih punika ring kakawin Darma Sawita, wenten punika kawedar wantah wenten sane mawasta I Sad Rasa, mapauruk ring gurunnyane wantah mawasta Sang Sura Rasa. Sad rasa puniki suksmannyane wantah wenten nenem punika rasa sane kakecap ring sajeroning angga sarira. Rasa punika pateh wantah mapaiketan ring basa. Basa basita taler ngwetuang rasa. Rasa ring angga sarira sane kakecap wenten raris pait, wenten lalah, miwah sane tiosan. Rasa sane kakecap olih angga, olih angen utawi hredaya, wenten raris brangti, angen, wenten sadu, miwah sane tiosan. Punika mawinan basa kalawaning rasa punika tunggil. Raris ring sajeroning puniki, Sang Sad Rasa puniki mapauruk ring Sang Sura Rasa. Sura Rasa puniki wantah sang sane sampun jaya nglintangin basa basita puniki. Sasampune raris polih pauruk-urukan ring sajeroning basa basita, rasa, sesananing maurip. Raris I Sad Rasa puniki magentos aran dados I Darma Sawita. Darma punika kadarman, sadu, sawita punika wantah galang, polih galang ring sajeroning urip. Puniki sampun ngranjing ring sajeroning tatwa, yen rerehang utawi baosa ring sajeroning tutur-tutur, mapaiketan ring sang sane kabaos kasunyatan. Mawit saking basa basita, mawit saking rasa, mawit saking kasuksman teleban kasusastran puniki nglantur pacang puniki yen baosang ring pinaka unteng tetujon urip ring jagat taler sesananing agama punika kabaos. Punika mawinan ring rahina mangkin puniki titiang Penyuluh Basa Bali Kabupaten Badung ngaturang imba bebasane puniki sane pacang katur. Om Swastiastu. Ida dane pamiarsa sareng sami sane dahat wangiang titiang. Ring galah puniki titiang ngangganin minakadi Penyuluh Basa Bali Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, sané polih amongan ring Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Ri tepengan mangkin puniki jaga ngaturang video imba mabebasan. Ri tepengan mangkin puniki sané aturang titiang wantah ring sajeroning parikrama majauman. Taler ri tepengan mangkin puniki atur uningayang titiang. Parikrama majauman puniki wantah pinaka dedudonan sapula palihing sang sané nglarang grehasta asrama sané kaping untat utawi sané kaping tiga. Sané kapertama, ring sajeroning sang sajaga nglarang grehasta asramané punika, pinih ajeng kakawitin antuk ngwéntenang parikrama pisedek utawi nyumekenin pamekas sang purusa sané jaga alaki rabi ring keluarga pradana, pamekas ring sang istri sané jaga kairing alaki rabi. Kalanturang raris ring pamargi sané kaping kalih, inggih punika antuk bebaosan marerasan utawi sané kabaos padarma suakan. Ring acara padarma suakané puniki wantah kamargiang minakadi pacepuk saking kulawarga saking purusa miwah kulawarga saking pradana. Risampun nika pada sungkem makasami, raris kalanturang antuk acara sané kaping untat, inggih punika pamargi acara majauman taler pepamitan pamekas ring Déwa Hyang Siwa Hyang Guru. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah asapunika prasida antuk titiang ngatur uningayang inggihan pamargin dedudonan sang sané jaga nglarang grehasta asrama miwah alaki rabi. Maka kirang langkung nénten lali nglungsur agung rena pangampura. Pinaka wasananing atur, untatang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kacang kapri caratan diwang, kacang kapri caratan diwang. Meli tomasé tiang lempok, aro meli tomasé tiang lempok, meli lempok tanpa gula. Pacang napi nyaratang tiang, pacang napi nyaratang tiang. Tiang anak mula belog, tiang anak mula belog, belog titiang sing nawang apa. Meli lempok tanpa gula, meli lempok tanpa gula. Meli aro meli anteng, meli aro meli anteng, meli anteng di peregaé. Japin belog sing nawang apa, japin belog sing nawang apa. Lamun aro lamun anteng, lamun aro lamun anteng, lamun anteng ya magaé. Berarti nunas upakara nggih, genah ring ajeng Pak Ketut. Nah, inggih, ida dané sareng sami. Sadurung parikrama puniki jagi kawit titiang, durusang munggahang pisuguhé sané sampun kacumawis ring ajeng suang-suang. Ruenan kirangan yang kasabut. Nggih, terus. Inggih, ida dané sareng sami, titiang nunas uratian ida dané. Parikrama ring rahinané mangkin jagi kawit titiang. Pinih ajeng sadurung titiang nglantur parikraman puniki, lugrayang riin titiang aturang pangastungkara. Dumugi napi sané kamargiang rahinané mangkin puniki sida mamargiang dahat sidaning. Om Swastiastu. Dané jero mangku sané maraga suci, sané subakti titiang. Para manggala, inggihan saking purusa miwah pradana sané dahat mustikayang titiang. Para panglingsir titiang saking kelod miwah panglingsir titiang saking riki sané dahat wangiang titiang. Taler ida dané para semeton keluarga saking purusa miwah pradana sané dahat tresna sihin titiang. Utamannyané majeng ring sang nglarang grehasta asrama, taler sané dahat tresna sihin titiang. Pinaka purwaning atur, lugrayang riin titiang ngaturang rasa ngayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas ring pabawan Ida, ring Siwa Hyang Gurun titiang iriki makasami. Duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang ping kalih ida dané sareng sami prasida masarwa ajeng. Iring titiang ngamiletin parikrama pakrunan ring pawiwahan puniki. Inggih ida dané sareng sami, wantah kadi asapunika pinaka pamahbah atur titiang ring galah puniki. Sané mangkin lanturang titiang ring parikrama sané kaping kalih, inggih punika atur baos panyanggra saking juru baos pamekas praganti pradana niki semeton titiang sané mawasta Madé Ari Wiraputra sané jaga nyanggra sapangrauh semeton titiang saking kelod. Majeng ring semeton titiang Madé Ari, inggih, durus. Inggih, matur suksma titiang ring pangénter baos titiang. Puniki titiang Ngawitin matur, pacang nyanggra sapangrauh semeton titiang saking Ilawatan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Puniki sakadi inggihan baos sané sampun lintang. Sampun raris titiang polih masadu ajeng ring semeton titiang saking Keluadan, saking Banjar Tengah ring ditu, matur suksma ping banget titiang. Sakéwanten puniki menawita wénten malih titiang karauhin olih semeton titiang saking Keluadan, saking jumah ring Butuh. Puniki menawi wénten sané pacang iring titiang mabebaosan malih. Sapunapi inggihan pangapti sapangrauh semeton titiang saking kelod, malih jebos punika pacang tunas titiang. Sakéwanten puniki duaning sampun ja menawi ring sajeroning bebaosan sané sampun lintang sapunika, sampun titiang nyinahang déwék. Taler puniki wénten saking pakulawargan titiang, sakéwanten ledangang pisan. Duaning mangkin puniki semeton titiang saking jumah Keluadan puniki wénten ngrauhin prajurun titiang, manggala adat titiang, taler manggala dinas, malih puniki titiang pacang nyinahang déwék titiang. Titiang néwék puniki wantah wastan titiang Madé Wira. Titiang pernah wanipuné I Luh Sukreni sané kaambil ring jumah Keluadan ring Butuh. Puniki taler ring rahina mangkin titiang kasarengin olih prajurun titiang, prajuru saking adat, taler prajuru saking dinas, puniki ngrauhin ayat pacang nyanggra sapangrauh semeton titiang saking Keluadan, saking Butuh. Sapunika riin titiang matur, menawi malih jebos wénten sané pacang sanggra titiang, pangapti pikayun semeton titiang saking jumah Keluadan, titiang nunas napi saluir sané pacang bebaosané ring rahina mangkin. Inggih, sapunika dumun titiang matur, mangkin waliang titiang galah ring pangénter baos titiang. Inggih, matur suksma titiang. Pamekas majeng ring para niki ring semeton titiang pinaka ngangganin minakadi keluargan titiang niki. Ring galah puniki mangkin aturang titiang galah pamekas majeng ring panglingsir titiang pinaka juru baos saking Prakanti Purusa. Majeng ring semeton titiang saking Kelod, inggih galah katur. Inggih, suksma atur titiang ring dané pangénter baos sampun nibakang minakadi ring sikian titiang galah ring pengkali mangkin. Nyagra mapungu mapelatu kadi punika. Nah, sadurung kadi punika, ngiring wawanin malih pisan malarapan antuk puja pangastuti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi napi sané kaapti pamargi parikrama di tepang kadi mangkin sida mamargi labda karya, sida karya sida. Larapan puja pangastungkara. Om Swastiastu. Om. Om Swastiastu. Inggihan pamargi, wénten titiang pedek tangkil tepang kadi mangkin setosning sadurung nglantur titiang mabebaosan. Sané pinih ajeng, sané maraga suci, sané subaktin titiang, sané dané jero mangku sampun ngastawayang larap piranti iwau, inggihan mangdané sida gumanti parikrama puniki mamargi manut ring tetujon iraga sareng sami. Kaping kalih, sané wangiang titiang ngangganin minakadi angga prajuru désa adat rauh ring angga prajuru dinas, sareng sami ring keluarga pradana rauh ring sikian titiang ring angga keluarga purusa sané banget baktin titiang taler. Punika taler ring angga panglingsir titiang sareng sami ring angga pradana taler ring angga purusa sané sampun nyarengin minakadi pamargin titiang nodia ri tepang kadi mangkin mriki ring jeroan I Luh Sukreni pamekasnyané riki ring Banjar Mande, ri tepang kadi mangkin sané wangiang titiang taler. Taler sané banget tresna sihin titiang para angga keluargan titiang, purusa kalawan pradana sareng sami, sampun prasida napak taler ngupasaksi ri tepeng kadi mangkin nyarengin miletin parikrama puniki. Salanturnyané minakadi pamargi, napi sané kawedar wau pabuat titiang pedek tangkil ngwawanin ngrauhang ri tepeng kadi mangkin, ngetut minakadi pamargi lampah titiang madué minakadi seperti sentana. Sadurung titiang nglanturang, ledayang titiang nyinahang angga riin wali dumun. Nah, titiang tepeng kadi mangkin wastan titiang Nyoman Sugita, pinaka angga wali ring angga purusa pernah kaanggén paman antuk pun I Wayan Miarsa Darmita. Ring kawéntenan pamargi titiang kasarengin taler minakadi angga prajurun titiang ring manggala adat niki, Wayan Ricak kabaosang, pesengan dané taler niki Yan Mulyawan ring manggala dinas kadi punika. Ring kawéntenan pamargi, lugrayang titiang nglatarang akidik ring kawéntenan pamargi sané sampun mamarga ring galahé sampun lintang. Mangda sami tatas, mangda ring kawéntenan pamargi malih jebos, mangda ikup minakadi sadaging pikayun sareng sami. Ring kawéntenan ring pamargi né lintang sampun titiang kariinin antuk minakadi titiang madué pianak, I Wayanipun kawéntenan antuk nyedek minakadi ring sang rupaka, inggihan manut ring daging tetujon manahipun mangda sida mangkepan kasarengin minakadi pianak iriki sané mawasta Luh Sukini. Kalanturang raris Ketut riwus minakadi kabaos ipun nyedek ring sang rupaka, kaingkupan raris ring kawéntenan pamargi mapasadok ring angga keluarga. Nah, irika titiang ring angga ring purusa nglanturang ngetut pamargi titiang madué pianak, raris titiang ngamargiang sané kabaos jub utawi mamatik. Né sané galah sané sampun lintang nemon minakadi rahina Buda Banis Perang Bakat sané sampun mamarga. Nah, ring bebaosan ring daweg punika, wénten minakadi pamargi titiang ring wénten ngambil utawi tatkala mamadik punika, muputang minakadi nunas ring kawéntenan sang anak alit ring pradana jagi ingkupang titiang rauh ring kabaosan pabiakaon pakalang-kalang ring daweg punika tunas titiang anak alit sampun kalugra ring angga panglingsir sareng sami daweg punika. Salanturnyané inggihan pamargi ri tepeng kadi mangkin, titiang nagingin minakadi sapangapti, sapanglingsir sané sampun lintang ngulati mangdané titiang prasida ngamargiang tri upasaksi. Kalanturang minakadi ngamargiang ngamet pinet rauh ring pajauman. Nemon ring galah sané mangkin, ring galah Soma Paing Wara Ukir, titiang nodia mriki ngulati mangdané prasida titiang maderbé pianak, karéntenang pamarginipun puput kabaos ngamargiang grihasta asrama. Punika. Inggih, prasida punika titiang ngaturang, inggihan pamargi galah aturan titiang ring angga ngeter baos suksma. Inggih, matur suksma titiang mantuk ring dané sané pinaka ngangganin minakadi keluarga purusa bekas inggih baos. Duaning sampun prasida nyawis minakadi pinunas puniki titiang madué semeton. Nah, ring galah puniki jagi tincapan titiang ring parikrama salanturipun, inggih punika acara amet pinet utawi serah terima saking para manggala saking purusa miwah pradana. Sakéwanten, sadurung titiang jaga nglantur, nunas titiang ki, Pandu Nyoman, wéna pianak men, ajak men. Joh itu. Inggih, mekas para manggala sareng sami inggihan saking purusa miwah pradana. Ring galah makadi mangkin jagi lanturang titiang. Pinih riin ngaturang galah majeng ring manggalan titiang pamekas puniki manggala dinas saking Banjar Pandi Mengwi. Ngwéntenang atur samatra ring acara Amet Pinat puniki. Inggih, durus dumun manggala dinas titiang. Inggih, suksma antuk galah sané kapica ring sikian titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dané jero mangku, maraga suci sané subaktinin titiang, manggala adat lan dinas sané mustikayang titiang, panglingsir keluarga saking purusa lan pradana sané wangiang titiang, pamekas sang alaki rabi sané tresna sihin titiang. Titiang pinaka manggala dinas, wewidangan titiang ring Banjar Pande, Désa Mengwi. Duaning mangkin acara payuang puniki jagi kakawitan, indik sapulah-palih pamargi utawi bebaosan saking panglingsir purusa lan pradana kamanah antuk titiang sampun patut. Duaning punika, titiang pinaka manggala dinas purun kadadosang saksi ring kalemahan ring acara puniki. Inggih, rahinané mangkin cacah jiwan wargin titiang Ni Luh Sukreni secara sah suksrahan titiang majeng ring manggala dinas Banjar Tengah, Désa Buduk. Mangda kaunggahan ring ilikita kadadosan warga Banjar Tengah, Désa Buduk. Inggih, wantah asapunika prasida atur titiang, kirang langkung atur titiang nunas agung pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Galah kasuksrahan titiang majeng ring pangénter baos. Inggih matur suksma, mekas majeng ring manggalan titiang saking Banjar Pande. Nah, ring galah puniki lanturang titiang aturang galah majeng ring manggalan titiang saking Banjar Tengah Buduk. Mantuka ring manggala dinas Banjar Tengah Buduk, inggih galah aturang titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Matur suksma majeng ring pangénter baos sané sampun mapaica galah ring pasikian titiang. Majeng ring dané jero mangku sané maraga suci, sané banget subaktinin titiang. Manggala adat lan dinas saking purusa miwah pradana sané banget wangiang titiang. Para panglingsir saking purusa lan pradana sané banget wangiang titiang. Taler sané ngamargiang grehasta sané banget tresna sihin titiang. Napi sané kabaosang wau saking juru baos purusa miwah pradana, titiang pinaka manggala dinas cumpu pisan. Duaning sampun nganutin pamargi sang sané ngamargiang grehasta asrama, titiang pinaka manggala dinas iriki ring Banjar Tengah, Désa Adat Buduk, purun pinaka saksi sekala taler nampénin panyuksrah wargi Ni Nyoman Sukerni pinaka wargi anyar iriki ring Banjar Tengah, Désa Adat Buduk. Inggih, wantah asapunika titiang prasida matur, majeng ring manggala dinas miwah adat saking purusa lan pradana, yening iwang tata basa prasida titiang, lugra pisan titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, matur suksma titiang majeng ring manggala dinas Banjar Tengah Buduk. Nah, ring galah puniki lanturang titiang aturang galah majeng ring manggala adat titiang niki ring Banjar Pande. Ring nagingin minakadi acara Amet Pinet puniki. Majeng ring manggala adat titiang, inggih, durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, suksma majeng ring pangénter baos, antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang pamekas niki ring manggala adat Banjar Pande, ring tepengan galah kadi mangkin jagi wénten atur samatra. Kaping ajeng ring dané jero mangku, sané maraga suci, sané subaktin titiang. Manggala adat lan manggala dinas saking purusa miwah pradana sané dahat mustikayang titiang. Keluarga miwah panglingsir saking kanti purusa miwah pradana sané dahat wangiang titiang. Asapunika taler sang laki rabi utawi sang sané magrang griya asrama sané dahat tresna sihin titiang. Nah, sakadi sampun kaudari wau bebaosan saking juru baos Purusa miwah Pradana, titiang cumpu pisan duaning sampun nganutin minakadi sapula palihing pamargi grehasta asramané puniki. Nah, taler ring pangkadi mangkin puniki titiang purun dados saksi ring sekala duaning sampun mamargi sakadi pangabdi ida sareng sami tur purun nyaksiang sapula pali parikrama indik upakara lan upacara ring rahinané mangkin puniki. Taler titiang, titiang galah kadi puniki mangkin, titiang maderbé wargi, inggih punika Ni Nyoman Sukreni. Nah, ngawit rahina mangkin, cacah jiwanipun jagi cabut titiang saking Ida Kita Banjar titiang ring Banjar Pande, sukserahang titiang majeng ring manggala adat saking kelod pamekas saking Banjar Tengah Buduk Mengwi. Saha ring galah puniki, titiang atur uningayang ring Ida Dané sareng sami, parininggan titiang niki ring bebanjaran titiang ring Désa Adat Mengwi, asing-asing sané ngamargiang grehasta asrama utawi ngrorod ka désa, patut keni panebesan soran kulkul madururan antuk pejati, inggihan sesari punika wantah 100 tali rupiah. Nah, ri tepengan galah puniki, titiang boya ja ngadol wargin titiang, duaning niki paiguman titiang utawi pacingkreman titiang niki ring Banjar Pande, Désa Mengwi puniki. Inggih, wantah asapunika, sida titiang matur samatra, menawi wénten kirang langkung atur titiang, titiang lungsur agung rena pangampura. Maka wasaning matur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi. Inggih, galah wayah titiang majeng ring pangénter baos. Suksma. Inggih, matur suksma titiang majeng ring manggalan adat Banjar Pande, bekas manggalan titiang iriki. Nah, ring galah puniki lanturan titiang ngaturang galah majeng ring manggala adat titiang saking kelod, pamekas manggala adat Banjar Tengah Buduk. Inggih, mantuka ring manggala adat Banjar Tengah Buduk. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané tiba ring sikian titiang. Kapertama, dané jero mangku sané maraga suci, sané subaktinin titiang. Para manggala sami sané mustikayang titiang. Para panglingsir sané wangiang titiang, pamekasnyané sang sané ngamargiang grehasta asrama rahina ring mangkin sané tresna sihin titiang. Inggih Ida Dané sareng sami, titiang ngangganing manggala adat saking Banjar Tengah, Désa Buduk. Maturang suksma, sampun mamargi antar rahinané mangkin. Tios saking punika titiang naler misadia dados saksi sekala ring pawiwahan sané kamargiang mangkin. Selanturnyané titiang taler jagi ngunggahang warga anyar irika ring Banjar Tengah Buduk ngawit rahinané sané mangkin. Tios saking punika titiang taler jagi ngaturang panukun kulkul majeng ring grian adat iriki, malih jebos jagi pacang aturang titiang. Inggih, titiang wantah sapunika, menawi wénten kirang atur titiang, titiang lungsur geng pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané dahat wangiang titiang. Duaning parikrama amét pinét, mekas saking kekalih manggala, inggihan saking Purusa miwah Pradana, sampun kamargiang. Nah, mangda puniki puput sakala lan niskala, niki pamekas ring rahinané mangkin lungsur titiang. Mangda wénten piteket-piteket utawi pawarah-warah, inggihan saking Purusa, inggihan saking Guru Rupaka Pradana, inggihan saking Guru Rupaka Purusa miwah saking panglingsir. Mangda gumanti wénten anggénipun pamekas puniki titiang madué ponakan, Ratu Nyoman Sukreni sareng Wayan Miasa, anggenipun titi pangancan riwekasan, tatkala nitenin kahuripan. Inggih, ida dane sareng sami, nah ring galah puniki, lanturang titiang ngaturang galah. Majeng, yening wenten saking panglingsir utawi guru rupakanipun puniki ponakan titiang, Nyoman Sukreni, micayang piteket-piteket. Inggih, galah katur. Inggih, atur suksma titiang majeng ring pangenter baos, santukan sampun mica galah ring dewek titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Lugrayang titiang ring galah sane becik puniki, titiang jagi mapiteket samatra majeng ring pianak titiang niki Ni Nyoman Sukreni. Nika taler titiang aturang suksma majeng ring panglingsir sareng sami, angga manggala dinas lan adat sareng sami, santukan sampun prasida rauh ritepengan parikrama alaki rabi pianak titiang puniki Nyoman Sukreni. Luh Nyoman. Di benengan jani, bapa anggon luh anak tua, tusing ja lakar sida nyen mekelang Luh Nyoman arta brana. Sakéwala raos abuku nyen lakar mekelang bapa. Anggo bekel Luh Nyoman ditu mapikurenan ring di Désa Buduk. Melah-melah nyen Luh. Mlajahang angga suud Luh jani maparipolah cara anak bajang. Selegang mlajah nganutin dresta adat ané mamarga di Désa Buduk. Cepang ragané apang dadi anak luh sané luih. Pamekasnyané idih bapa tekéning Luh ingetang ané madan Darma Saduné. Nah, yén baosang ring basa cara janiné, Luh pang éling setata berkoordinasi tekéning krama adat di Désa Buduk. Utamanyané bapa kelawan mémén Iluhé ngabdiang pesan. Wayan sareng Luh Nyoman mangda setata tresna selantur tuah. Nemuang keluarga sané madan Sukerta. Nah, né ada masih ané anggon Luh panglingsir, wan Iluhé. Nah, idin bapa masih raos abuku, apang ada bekel Luhé ditu mapikurenan di Désa Buduk. Nah, Beli, nah, tuturang malu pianaké. Nah, Wayan miarsa Darmida Wijaya Kusuma. Kelawanin panak wa Nyoman Sukreni. Né buka raos reraman. Luh mané kelawan reraman Wayané. Iwa tuah ngimbuhang satua anggon Wayan, anggon Nyoman bekel manipuané nglarang grahasta asrama. Sajeroning ngamargiang nyen Wayan kelawané Nyoman, paridabdabé magrahasta asrama, turah buka baosé ada nyen saluiring gegodan, ada né patut waspadayang. Yén inargamayang wa, alih wa lantas buka di satua. Buka di satua tetantrian. Ada i angsa luh muani makurenan, masawitra ngajak i empas. Idup ya di gumblengan toya. Yén kénkén kadén unduké tekan masan laru. Ayat pacang tuh toyané. Yéh. Ngelah lantas keneh i angsa luh muani ngajak dadua lakar magisik tongos di bangkiang Gunung Himawan. Ada gunung tegeh masaput ban sayong. Di bangkiang gunung ento ada lantas danu ané sing lakar nyat toyan. Kemu lantas i angsa lakar makisid tongos. Krana idup ia i angsa jak dadua sing ngidang lantas sing ada yéh. Suba lantas kéto dingehang tekén sawitrané I Empas ngajak dadua, nagih nutug lantas I Empas. Abot keneh ia i angsa mapan, I Empas tusing bisa makeber. Gelising cerita, ada lantas dayané i angsa, ada carang kayu. To anggona madabdab. Sabilang bucu, gisi ban tutukné, gisi ban bungut ia i angsa. Di sajeroning lakar makeber i angsa, di sajeroning lakar makeber i angsa, mabesen ia i angsa. Nah, cai Empas ngajak dadua, gisiang pesan, tekekang pesan di tengah-tengah carang kayuné. Gamel ban tutuk cainé. Buin mani, yén ada saget apa ja tepuk asing-asing di jalané, da san nyen masaut. Gelising cerita, suba lantas makeber i angsa luh muani kalawaning empas. Di duur tegal wilanggalané, kabenengan di betén ada i asu alas. Luh muani masih makurenan. Nyelengék i cicing ané lua. Makesiab ia. Beli, beli. To ngudiang ada angsa ngeberang empas soléh pesan. Masaut lantas asu ané muani. Bah, apa to sing tolih, Luh? To angsa ngeberang tain kebo tuh lakar anggon gagap ban panak-panak. Dingeh lantas tekén empas, déwékné orahanga tain keboné tuh. Kedeg basangné sing ngidang benaené. Ngejer tutukné i empas lakar masaut. Di marané lakar masaut, marengang tutukné i empas. Maglebug ia lantas i empas di tegal wilanggalané, pamuputné. Anggon tetedan lantas tekén i asu alas. Kasuksmané nyen Wayan, tekén Nyoman kéné. Buka anaké makurenan. Kénkén ja pang ngidang nekek ngisiang kapatibratané, satiang lakiné, satiang rabiné. Amongkén ja dingeh raos anaké di sisi, apa ja lakar tolih di sisi, da pesan nyen to malu anggon nesuk sekel keneh. Apang sida maraos, ngraos, saling raos, saling asah asih tekéning somah, tekéning matua, tekéning rerama, mara nyen lantas mapapineh. Pang sing nyen buka i empas, gegéson ulian gedeg basang, ningeh munyin anaké di sisi, ningeh gegodan ento sing ngidang ban anggehang, maglebug pamuputné, sing nyen lakar buku apa. Nah, kéto nyen abedik satuané bekel ngebo tekéning Wayan miarsa né saksat satmaka pianak bapa masih jani dini tekéning Luh Nyoman. Nah, monto nyen malu iwa ngemang mekeleng Wayan, mekeleng Nyoman tutur. Buin mani kuana, yén ada nyen lantas ané patut raos ditu nyen buin ngraos tekéning rerama. Dini rerama Luhé, rerama Wayané masih di jumah kelod di Buduk. Nah, monto nyen. Inggih, Ida dané sareng sami, punika wau saking Guru Upakan Pun Luh Nyoman Sukreni, sareng antuk mentiwanipun sampun makéh mapaica pawarah-warah utawi piteket-piteket dados suksma titiang. Nah, ring galah puniki lanturang titiang mangda nédang pamekas saking Guru Upakanipun puniki Wayan miarsa utawi ring panglingsir titiang saking kelod, micayang pawarah-warah utawi piteket-piteket. Inggih, majeng ring Guru Upakanipun, niki Wayan miarsa utawi panglingsir titiang saking kelod, galah katur. Inggih, durus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, suksma. Sané pangénter baos. Sané pun kicén galah, titiang. Titiang nénten ja akéh matur. Kicén pianak titiang piteket. Minab titiang, belin titiang sané riki ngaturang piteket sareng pianak titiang. Inggih, durus. Nah, Yan, artiné jani iwa nyangga pabesen cara Wayan, alah rerama. Kéto masih Nyoman, artiné jani Nyoman suba anggon iwa paiketan anggon iwa pianak dini di jumah kelod, ini selanturné. Nah, ibusan suba apa sané karaosang kawedar kén Nyoman. Lawan kén panglingsir Nyoman. Bapa sing ja liu, iwa sing ja liu kal nutur. Nah, Wayan sané galah. Nyoman, paiket berdasar ring pada atung, berdasar ring daging keneh, katulusan, dasar yan nyalan paiket né. Nah, bapa, iwa, ngidepang tuah bedik. Né Wayan ajak Nyoman nak sing nu nyén ngelah rerama né madan sing. Jani suba dadua. Nah, paiketan né jani né suba madan pewarang. Jelék kalawan melah, luung kalawan rahayu, tuna kalawan tuara, iraga pada gelah. Nyoman ngelah rerama ngimbuh bin dadua, Wayan masih kéto ngelah rerama ngimbuh bin dadua, begitu Wayan ngelah masih keluarga ngimbuh. Nah, beraté kalawan ingan, kalawan aluh, tusing kal dadi kelid. Yén imbayang bapa, suba napa sané kawedar kén panglingsir Nyoman né wau, bapa ngimbuh bin bedik. Laksana idep cara nyén Wayan ajak nyén Luh ngopi semengan. Kopi itu ada tetelu, misi yéh, dangla, misi gula, manis, kopi pahit. To nyén kal yasang Wayan ngamargiang né madan mapaiket makuren. Ngedum demen, ngedum bagia, ngedum sebet. Pada gelahang. Sing nyén dadi nyén ngambek-ngambek paidep pangraga. Boya ngilang puruh kopi pahit anggén kéwala kecapé. Manisé kalawan toya, dangla to anggon iraga ngiket rasa di pakurenan. To né sanget idih bapa, mapan Wayan nyén kangukuh ngraga di keluarga, kalawan Iluh, manipuan di jaba, kénkén kecap kopi, pahit iraga kaluntang-lantung, ngereh pangupa jiwa, manis raga maan sukseman urip, ngereh pangupa jiwa, dangla raga ngereh yasan urip, ngereh pangupa jiwa. To né anggo natak yasang né madan Wayan. Nah, amun to gén nyén bapa, iwa, sing nyén liu nyén idep-idep nyén, kénkén cara pangraos, lupakan nyén Iluh wau, kénkén nyén cara pangraos panglingsir. To wangon bantang geguat, Wayan kalawan Iluh nyalan menék ngancan. Dumugi dumadak dumadik, bapa sareng sami lan keluarga ngrastitiang, mangda langgeng pamekas pangaptiné, mangda prasida Wayan nglantur madué né madan sareng. Sané mautama. Nah, mun to nyén bapa ngraos, iwa ngraos nyan, kirang langkung nyén, da nyén anggo seselati raos bapa, né cén né dadi anggén duduk, anggén. Né cén né sida sen manggeh dening ring idep, di pamanah nyén, sareng kalih nyén jak dua nyén, pakurenan, dini bapa ngraos, dini anggeh ngenah. Nah, mun to cutet bapa malu, mapan tan nyak galah, atur bapa galah. Sang pangénter baos nglanturang pamargi parikrama. Terus sabda titiang. Inggih, Ida dané sareng sami, sané dahat wangiang titiang. Puniki pinaka parikrama kaping empat. Sané mangkin jaga lanturang titiang, nyukserahang minakadi panebasan suaran kulkul sakadi kacingkrem mriki ring pabanjar titiang, mantuka ring manggala adat titiang saking kelod, durusang nyukserahang minakadi panebasan suaran kulkul punika. Inggih durusang. Risampun puniki puput minakadi penyerahan utawi nyukserahang minakadi panebasan suaran kulkul puniki maka cihna puput sampun sapula palihing pamargi acara majauman rahina mangkin puniki, malih jebos jaga lanturang titiang antuk upakara mapamit punika ring mrajan. Inggih, saking titiang, durus dumun niki majeng ring manggalan titiang saking kelod, sadéréng titiang jaga nguntatin parikrama, nyukserahang minakadi panebasan suaran kulkul. Inggih, durus. Inggih, ida dané sareng sami, duaning parikrama rahinané mangkin puniki sampun kabaos puput. Titiang nunas pamekas ring dané jero mangkun titiang, mangda nyineb utawi muputang minakadi upakara, pinaka upakara panyineb rahinané mangkin. Inggih, durusang. Hidup dulu, nak. Kan mantrane, Cik. Durga. Inggih, ida dané sareng sami, para manggala miwah para panglingsir sareng sami, duaning upakara sampun klebar olih dané jero mangku, niki makasihna parikrama rahinané mangkin sampun mawasta puput. Titiang pamekas pinaka pangénter acara ring pakrunan rahinané mangkin nénten lali nglungsur agung murna pangampura. Pinaka wasananing atur, parikrama puniki untatin titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sadéréng jaga nglantur, puniki pamekas majeng ring ida dané sareng sami. Sinambi puniki nyantos minakadi pamuput acara, parikrama pepamitan. Tunas titiang, titiang sampun sayaga antuk boga samatra. Makasihna pewarangan keluarga sampun mapaiketan. Inggih, durusang niki ngunggahang boga samatra majeng ring manggalan titiang, para panglingsir sareng sami, sané sampun kacumawis irika ring natar umahan. Inggih, durus, mari.